Anda lebih bangga untuk dilihat sebagai seorang yang melanggar prinsip agama hanya untuk mencari kepuasan penilaian orang lain, berbandingkan Anda mempertahankan agama untuk mendapat pujian daripada Allah Subhanahu wa taala? Mana yang patut lebih diutamakan, dipertahankan prinsip itu? Sebelum ini Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq bila salat di Ka'bah situ. Jadi orang nampak. Dan banyak orang kadang-kadang terkesan dengan melihat cara pengabdian dan ibadahnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Katanya kalaupun mesti engkau nak beri jaminan kepada dia, bagi tahu supaya dia beribadah di rumahnya saja. Dibatasi ibadahnya. Fal yusalli fiha wal yaqra ma sya'. Biar dia salat di rumahnya. Nak baca apa saja terpulang kepada dia nak baca. Yang penting jangan di luar. Wala yu'dhina bidzalik. Jangan sampai kami terganggu dengan keluarnya dia dan bacaannya dia. Wala yasta'lin bihi. Janganlah mendedahkan ibadahnya dia di hadapan orang ramai. Ingin memberitahukan bahwasanya beribadah dan berpegang kepada prinsip agama di depan orang ramai adalah wasilah dalam berdakwah. Hatta tak cakap. Untuk tidak merasa malu dalam kita mempertahankan kebenaran. Faham Tom? Tiba waktu sholat sementara kita berada di tepi jalan. Nak sholat, malu nanti dinampak orang. Atau di negara bukan Islam. Tapi permasalahannya, kadang-kadang orang itu sholat di park, taman. Boleh atau tak boleh? Boleh saja kalau kebetulan waktu itu waktu sholat sudah masuk dan tak ada tempat lain yang sesuai untuk dia beribadah, maka beribadahlah di tempat di mana saja. Tetapi kalau beribadah di park ke, di jalan ke, hanya untuk mendapatkan subscribe. Nanti syuting saya ya. Dapat tahu Facebook. Tujuannya supaya orang nampak. Tengok kita tunjukkan prinsip kita dalam Islam. Salat tengah-tengah mall contohnya. Jika tujuannya memang tak ada waktu, dah tak ada masa lagi. Kalau dia nak pergi cari tempat, boleh waktu salat sudah habis. Okey, cari sudut mana-mana tempat untuk salat, silahkan saja. Tapi kalau tujuannya untuk nak tunjuk kepada orang atau subscribe, apa bezanya dia dengan orang yang riak? Memang pun riak. Faham tu? Innamal a'mal binniyat. Silahkan tunjuk prinsip Islam itu, tapi biar betul. Faham tu? Falhasil, yang diukur oleh Allah adalah kita punya hati ini. Kata orang-orang Quraisy mengatakan, kalau dia beribadah biar di rumahnya, baca di rumahnya, jangan mengganggu kepada kita dengan dia keluar beribadah menangis ketika salat di hadapan Ka'bah, dan jangan tunjuk kepada kita semua. Apa? Fa inna nakhsha an yaftina nisa'ana wa abna'ana. Kami risau perempuan-perempuan kami dan anak-anak kami akan terpengaruh dengan ibadahnya Abu Bakar. Lah dia cakap, wala dia berdakwah, dia hanya beribadah dilihat orang. Menangis kita membaca Al-Quranul Karim, khusyuk ketika beribadah, itu pun sudah bahagian daripada dakwah. Sebahagian orang malu nak pakai tudung di negara orang. Apa sebabnya? Nanti dianggap ekstrim, nanti dianggap tak ikhlas, macam-macam alasan. Anda lebih bangga untuk dilihat sebagai seorang yang melanggar prinsip agama hanya untuk mencari kepuasan penilaian orang lain, berbandingkan Anda mempertahankan agama untuk mendapat pujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Mana yang patut lebih diutamakan, dipertahankan prinsip itu? Adakah orang lebih seronok dengan menunjukkan kemungkaran berbandingkan dia merasa izzah, aziz, mulia dengan berpegang kepada kebenaran? Kadang-kadang terbaliknya itu timbangan di kalangan orang Islam sendiri. Agar supaya perempuan-perempuan kami tidak terpengaruh dan anak-anak kami terpengaruh. Ini namanya ad-da'wah bil hal. Berdakwah dengan perbuatan. Hatta bukan dengan kata-kata. Bertemanlah dengan siapa saja dengan orang bukan Islam, tapi prinsip Islam dijaga. Kalau dia duduk dengan orang bukan Islam, dihidangkan khamar di hadapannya, bangun pergi tempat lain.
Jangan nanti dikecil hati. Dia my best friend. Anta kata my best friend. Ala hisab la'natullah alaik. Yani anta nak jaga itu hati teman dengan mendedahkan, tak apa. Jaga kita teman walaupun dilaknat oleh Allah karena duduk dengan orang minum arak. Anda tidak paksa orang itu untuk jangan minum arak. Anda tidak paksa orang itu untuk membawa atau tidak membawa arak. Anda punya tugas bangun daripada tempat kalau ada di meja itu arak. Anda tak menghormati saya sebagai kawan ke? Saya lebih mempertahankan dan menghormati saya punya agama daripada awak. Nah, macam tu. Itu baru aziz. Kita nak sempang, nak ngobrol, nak berbual, silakan saja. Hanya masalah saya satu saja. Apa itu? Agama saya larang. Dan saya bukan pembawa agama yang boleh ubah agama. Saya pengikut setia agama saya. Kalau Anda bebas dengan membawa arak untuk minum di hadapan saya juga bebas untuk bangkit daripada tempat Anda pergi tempat lain. So kenapa mesti saya dipaksa duduk dengan Anda sementara saya tak boleh paksa Anda untuk tidak membawa arak ketika saya duduk dengan Anda? Ini kan freedom of speech. Ya kan demokrasi, silakan saja masing-masing ngomong. Faham dong? Jadi tunjukkan kita aziz dengan berpegang kepada agama. Supaya orang respect. Kalau kita tidak hormat kepada agama, macam mana orang lain akan hormat kepada agama kita?